They say jealousy na very, very bad thing. Like this one right now, for real, eh? Hey, a lot of people no wan believe am, because right now, so as they announce this one for internet, wey they let us know wetin Ooni do so, and they let us know say Mariam so, hey, she never get herself. Una know say yesterday for yes so news fly about, they let us know say all is not well with Olori Mariam and Nako. But right now again, I don't know if na intentional Ooni dey do this thing or if they do am normally round for all the wives. Like, guys, I don't just know what to say. Anyway, guys, you're welcome back to our channel. Yes, so my people, I don come again with this latest about Naija's matter. Today matter so na about Ooni and him wives them. My people, my people, hey, as they dey celebrate for one corner, some people dey one corner, whether they dey jealous or they dey cry or na due to their health issue. That part so I no understand. Una know say Queen Mariam so she get BP problem, wey be say a lot of people know, and she don dey manage am for a very long time. But after she marry Ooni, e come be like say her BP come dey rise more and more again. Based on say yesterday for yes so, as news fly the internet, wey they let us know say Ooni so invite the whole world, say, ah, on the 14th of this month, he wan take wives, no be wife o, wives. Una know say na last month for here he marry. He never even complete exact 1 month wey he come make this announcement. No be only dem say, he come even print invitation card, invite the whole world, like anybody is invited. That's just it. So as the news dey go about, wey be say we make the video for here, before we come know wetin dey happen, we come hear am say na so Queen Mariam so, hey, she come talk am say she wan comot. They come say she no fit go anywhere, like she cannot leave. She don enter, she don enter. My people, before they dey talk Jack Robinson, we come hear am say Queen Mariam so she come faint for the matter. But as she come faint, we come hear am say they come rush her comot, rush her go hospital. And I know say she first get problem before. Just the way I take dey talk the matter dey come. So right now, my country people, we just dey hear this one right now, right now. They even let us know say na how many hours wey be say Ooni so make this announcement, na e shocktalize, hey, in ogbonge Ashley, Ayaba Ashley, hey, my people. They let us know say Ooni so buy one brand new Bentley for Ashley. As the Olori so see am, na so Olori come still faint again. No, she be don dey get herself small small. They talk am say they no know person wey be say go give her the news for hospital bed. From there again, she come faint. Ah, people come dey talk am say, is it that this woman is jealous? Like, I don't get it. Just take a look at Ashley. When Queen Naomi dey there, Ashley is just herself. Like, for real, people talk am say Ashley has always been herself. She na freestyle person. Like, you know, she no get time say she wan dey jealous or anything. Even that time, be say Queen Naomi dey the palace, wey be say Ooni dey baptize her with a lot of gifts, according to people. I no dey there o. We hear am say Ashley so, she no dey jealous at all. But e come be like say Olori Mariam so dey jealous. Although I no blame her, because if you remember quite alright, she talk am say wetin make her still dey single till now, na because of say she na the jealous type, and she no ready at all, at all to share her man. You no ready to share your man. Na people dey talk. Now you come open your koro koro eye, go collect person husband, because according to the gist, they let us know say when Olori Naomi dey marry Kabiyesi, they let us know say na that time so Queen Mariam dey always dey do wole wole, dey always dey come the palace. Sometimes go sleep, sometimes go comot. But they come even tell us say make we forget that one wey be say she dey talk, wey she dey talk am say, as she dey so, na when Kabiyesi marry her that day, na that very day be the first time she dey step leg to the palace. They say na lie, say e don tey wey she dey step leg, because last last so we come know wetin dey sup. Una dey feel me so? We come know wetin dey happen. That is after she and Kabiyesi sisters so get small katakata, na im some kind news come dey fly around. When they talk am say when breeze don blow, fowl nyash go open, furadie go just open fua. That is why most time, e good make we know wetin we dey do. My people, my people, people come talk am say, ah, you, this woman, oh, hey, Olori Mariam, you are jealous. You open your eye, go marry Kabiyesi. You open your eye, you pursue Naomi, and you want to have rest of mind. Ah, they talk am say there is no peace for the wicked, oh, hey. That is why they talk am say this thing wey Kabiyesi come dey do so, eh? Is it that Kabiyesi just dey do am to dey to dey hurt this woman? Like, I don't get it. I know say I don't know sha, but anyway, it is what it is, my people. The bottom line be say, according to insider, dem let us know say wetin come make Kabiyesi right now come dey baptize Ashley with all these things be say, e don tey wey Ashley dey enter the palace. E come be like say Kabiyesi dey study her, you know those kind old school love, because dem don tey when Queen Naomi dey, na Ashley dey enter the palace anyhow. And she no dey vex. If dem even go some kind places sef, like the last time I saw the wife, you know, that time say dem never even marry Miriam. Miriam go do over sabi take front seat. Ashley go just dey look her. Ashley go dey one corner. Whether right now, so whether Kabiyesi dey try wan just compensate Ayaba Ashley, I no understand. People come dey talk am say Kabiyesi for no do this one o. At least no be say no talk am say make e no buy gift for him wife, because after all, people don even dey look Ashley like him wife for a long time, based on say Ashley don tey for the palace. Just that e never officially announce am publicly, na im make some people dey doubt am. Now the 14th of this month, if e go do am, people come talk am say, ah, Kabiyesi for just buy the motor like two, at least buy one for Olori Miriam and still buy for Ashley. Based on say e don already marry Miriam, and e know say Miriam so na the jealous type. Because right now, so be say Miriam come faint again, my people, my people. Hey, we no pray for bad news o. We no pray for bad news. If Kabiyesi know say, ah, him go just dey pepper this woman like this, according to people, dem talk am say make Kabiyesi let the woman go. But right now, so the way dem take come do am for inside the palace, any woman wey, you know, any woman wey say open him two eye, enter the palace, gone are those days o, you cannot go out again. Ah, e go hard o, e go hard well well. Because dem talk am say once bitten, twice shy. Dem say people go dey marry Kabiyesi, dey comot anyhow. After dem don come chop money, I no know money wey dem dey chop o. Because according to Wurola, she let us know say that time she dey marry Kabiyesi, wetin make her even vex comot for the marriage be say, ah, na she dey use most of her money dey entertain the chiefs dem. Na she dey use most of her money dey do some kind things for the palace. Say Kabiyesi go tell am say e go give am back, e no dey give am anything. Na im make her look am say, ah, after all, na she marry, na she dey come marry. No be say na she go marry Kabiyesi. Normally, Kabiyesi suppose dey display, dey take care of her, but the thing no dey happen like that. And she no fit open her eyes make all this whole thing dey happen. That is why that one add to wetin make her comot for palace. That is Kabiyesi Edo wife, Olori Wurola Zainab. Una know her well well, na she talk that one. So my people, my people, right now so, there's more pray for Ashley o, because, sorry, more pray for Miriam o, because right now so e come be like say wetin Miriam come buy, na she dey see o. Im own no even reach 1 month, dey marry fiu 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 fiu, dey follow her. Hey, is it that na so she take come expire overnight? Ah, my people, I feel for the woman o, I no go lie for una. Anyway, we pray make she dey okay and make una help us congratulate this beautiful Ashley wey dey call Ayaba Ashley, because dem let us know say the kind Bentley wey Kabiyesi buy for am, hey, the Bentley no get part two o. Anyway, she deserve it. She has been there for a long time. I don't know, I don't know. Make una leave una comment for the comment section. So guys, as I hear this one just dey happen for the palace, I talk am say if I no come give una updates, like, na wetin I gain? So guys, make una leave am down below and then make una pray for Miriam, make she dey okay. Na so I take talk my own reach. I go see una again for my next update. If I get more update on this matter, I go still carry am come. Please do well to remember to subscribe and turn on the bell so that you won't miss any update on this channel. From me to you all, I say bye bye.